Sonot za život v Avstraliji, kočanec go platil $50,000. Ostanal i bez pari i bez vetenata zemlja. Toj nasednal na vetuvanjata za obezbeduvanje prestoji rabota preko okeanot, pa nalažni od dobrotvor mu je dal site pari što gi imal vo banka. Vkupno $49,156 amerikanskih dolari i $562. Onoj moment koga Gizel parite dobrotvorot za kočanec odstanal nedostapen, nego toj ne možel da go najde nitu na dogovorenite mesta, nitu na telefon od koji prethodno sekogaš go kreval. Ova bil jasen signal deka nešto ne je vo red, pa kočanec od slučaja od go prijavil vo policija. Tije izmamnik od go našli identifikuvale kako FS star 62 godini i tojke odgovara za izmama. No ova nego rešava prašanje to za životnata zašteda na kočanec od koja policija taka i FS neja pronašla.